Oyimba ambiri mmene ankaonekera poyamba akungolowa kumene mu music industry si mmene amaonekera panopa. Zambiri zinasintha, moyo wawo unaoneka kuti china chilichonse chili bwino, ma looks awo anazitolera, zinthu zambiri zovala anayamba kutchena tsopano, koma koposaposa anawaziwa mazi osamba. Eyeto, mu videoyi ndikufuna ndikuoneseni oyimba mmene ankaonekera poyamba akungolowa kumene mu music industry ndi mmene akuonekera panopa, kuti muchite prove kuti nthawi zambiri zimangokhala kuti amene akukudziwa ndi angati, komanso kuphatikizapo exposure yako ndi yotani, kuti muchite prove kuti oyimba ambiriwa mmene ankaonekera ndi pano si chimodzimodzi, ndipo ndi zinthu zosadabwisa kuti ndalama inawasintha. Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Poyambirira tiyeni tione uyu ndi Gibo Pearson mmene amaonekera panopa, kanyamata kowala kakatali, kochepa thupi, tilankhule kuti ka slim eti, amene yeyo odumphadumpha kwambiri pa stage ndi zinthu zina zotero. Koma poyambirira Gibo Pearson sikuti ankaoneka chonchi, umu ndi mmene amavalira, koma poyambirira Gibo Pearson amaoneka motere ndipo umu ndi mmene iyeyo amavalira. Wachiwiri amene timuone ndi Driemo. Eya, Driemotu poyambirira ankaoneka chonchi ndipo panopa amaoneka chonchi. Tikhonza kusimikizira ndithu kuti zambiri zadusapo. Eli Njuchi poyamba ankaoneka motere, koma pano amaoneka motere. Atatchuka nthawi imeneyo ndi nyimbo ya Illuminati, zinapezekano kuti zinthu zake zambiri makomo aseguka. Tili ndi Lady Aika. Eya, mwamudziwa ino Lady Aika. Poyambirira nthawi imeneyo ali ku sukulu ankaoneka chonchi, koma pano anadziwa kuti ayi, kunja kuno kuli ma makeup ndi zinthu zina, ndipo panopa Lady Aika amaoneka motere. Miracle Chinga, zokuti anali wamaonekedwe ena ena amene uja, panopa mukanakhonza kumudusa ndithu, chifukwa chakuti tangoganizani amene anamuona Miracle Chinga mu nthawi imeneyo mu chaka cha 2012, Miracle Chinga akuoneka chonchi, ndiye anthu omwewo amuone Miracle Chinga mu chaka cha 2026, Miracle Chinga akuoneka chonchi, ndikukhulupirira kuti anthu ambiri mukhonza kudabwa ndithu. Atemwa, eya, model ija inu mukumudziwa, oyimba poyamba ankaoneka chonchi nthawi imeneyo akuchita modeling mu nyimbo za anthu osiyanasiyana. Anaonekapo tuyeyo mu nyimbo ya Chwe Mwana Chwe, komanso anaonekapo mu nyimbo ya Levels ndi nyimbo zina zochuluka. Pano Temwa uja amaoneka chonchi. Senji, eya, nthawi imeneyoyo kuti mukhulupirire kuti nthawi zina zake zimangotengera kuti munthuwe ukugwira ntchito molimbika motani, siukugona motani. Nthawi imeneyo munthu nyimbo ukumayilemba kuchokera koyamba mpaka na kumapeto usakugwiritsa ntchito ma AI. Eya, Senji anali alipo kale mu nthawi imeneyo asanayambe kupanga zinthu zake zake zija mukuzidziwa. Senji, mayi wangwiro, nthawi imeneyo ankaoneka motere, koma pano amaoneka motere. Jakevi, manager wa Kalizima Kineyo kuphatikizapo Atate. Eya, Jakevi poyambirira asanayambe nkomwe kujambula zithunzi ankaoneka motere, koma panopa ayi, Mulungu anamuyankha, Mulungu anamva pemphero lake. Panopa Jakevi amadziwa kusiyanisa kwa sopo osukira mbale ndi sopo osambira. Jakevi amaoneka motere. Tili ndi Guntola, nthawi imeneyo asanayambe kumapereka malangizo a anthu pa nkhani zokhuzana ndi kagwiritsidwe ntchito ka ndalama, asanayambe kumaoneka pa kamera atavala magalasi iyeyo. Eya, mu nthawi imeneyo ankaoneka motere, koma pano ayi, nyamata amene adatchuka ndi nyimbo ya Uzangone naye anazitolera, pano amaoneka motere. Tili ndi Dorothy Kingston. Eya, amene mmamudziwa ino, amene ndi social media influencer, amenenso ndi manager wa oyimba amene ndi mwamuna wake Zeze. Ameneyo poyambirira ino ali ku Uganda ankaoneka motere. Nthawi imeneyo akuvala zovala zitali zitali. A Dorothy nthawi imeneyoyo asakudziwa kuti akhonzanso nkumazalalatana ndi anthu ambiri mma social media, a Dorothy ankaoneka chonchi nthawi imeneyo ali okuda, ochepa thupi. Koma ayi ndithu, zinadziwikiradi ndithu kuti kwano anangobwera ku Malawi. Pano a Dorothy Kingston amaoneka motere. Ndiye tili ndi Gwamba. Poyambirira akuimba nyimbo zachina Nabanda, akuimba nyimbo china Ndidikira, akuimba nyimbo zina zake china Sindidanda. Poyambirira tugwamba ankaoneka motere nthawi kameneko ali otuwa, komano ya thupi lake ndi adakali wathupi mu nthawi imeneyoyo. Koma pano agwamba anadzitolera. Agwamba ndi mmodzi mwa anthu mu tsiku la lero amene amalemekezedwa kwambiri mu hip hop industry, amalemekezedwa kwambiri mu music industry, amalemekezedwa kwambiri ndi anthu ochuluka. Pano agwamba amaoneka motere. Ndiye tili ndi Tuno, uja amene ambiri mayankhula kuti alibe thakoja. Poyambirira Tuno anangokhala chabe model amene kanangokhala kansikana kachitumbuka kakatali kamene wina aliyense amakhonza kukadusa, aliyense nkumadzindikira kuti komatu kansikana kakatakha kuti kakumana ndi madzi kakhonza kuwala. Eya, wow, yeah, panopa ndiye kali hot chifukwa chokuti kanayimba nyimbo ija, chifukwa chokuti ndiye kanaboledza, kamadziwa kuti ayi ndithu, kuti umodel wathu wale tiyeneka tipange chonchi, kuti nyimbo zathu zipite patali tikuyeneka tipange chonchi. Eya, panopa atuno ndi sikuwala kwake. Tili ndi Zeze Kingston. Nthawi imeneyo akuimba ndi achina Crazy G. Mu nthawi imeneyo Zeze Kingston poyambirira ankaoneka motere, koma pano ayi ndithu, amaoneka motere. Tili ndi Onesimus, mnyamata amene anatchuka ku Ndefeyo Entertainment mu nthawi imeneyo asanalowe ku Major One Records, ndikumayimba nyimbo zotamanda Mulungu kuzera mwa Bushiri, ndikumayimba nyimbo asanakhale wa praise team wa Bushiri. Mu nthawi imeneyo ankaoneka motere, koma ayi ndithu, ndalama ija usazayitola, ndalama ija usazayiphwekesa. Onesimus amaoneka motere. Wax K, nyamata uja anayimba nyimbo akatolirira chanchani chanchani, amene uja akaoneka motere poyambirira, ndipo moyo wake nthawi imeneyo nkuti ukulowa pansi kwambiri. Koma tingoyamika Mulungu kuti anamvera malangizo abambo ake, kumvera malangizo a makolo ake. Panopa Wax K anadzitolera kwambiri ndipo panopa amaoneka motere. Zoti a JJC mu nthawi imeneyoyo anali munthu wamtali sizinkadziwika bwinobwino. Panopa anafupika, anayamba kusalala, chine chilichonse chikumatheka bwinobwino, chifukwa apa ndi mmene JJC ankaonekera mu nthawi imeneyo azinzake ali achina Gafa akuimba, atayimba nyimbo ya Iwe Maliro. Nthawi imeneyoyo akuyenda limodzi ndi achina Senti ndikuzayimba nyimbo ya Mmamva Bwanji. Poyambirira JJC ankaoneka motere, koma ayi, panopa zinthu zambiri zinasintha, a JJC amaoneka motere. Kunali achina Maseoba, anyamata achosadziwa, poyambirira amaoneka motere nthawi imeneyo atangotulutsa kumene nyimbo ya Chosadziwa. Nthawi imeneyo yakuimba nyimbo ija ya amene amati Moving With Time, imene anayimba inachina Emotions ndi anthu ena otero, nthawi imeneyoyo. Koma panopa achina Maseoba ndi ayi ndithu, simungawalozenso kugwisa ntchito nyimbo zawo zakale, chifukwa panopa amaseoba ndi timafana tofitha ndithu, amaoneka motere. Tili ndi K Banton. Nthawi imeneyoyo asanakhale Donto ankaoneka motere, koma ayi, a K Banton opano, sizoti kangoti mwakuti mwakuti, ayi, ndi chimunthu, amaoneka motere. Tili ndi Kalizima, akalizima amene ndi dolo kwambiri ku nkhani yokhuzana ndi mahit ake angapo amene anapanga. Imodzi mwayoja ndi Kubanda Kubanda imene, yeah, sitingalankhulankhulenso za nyimbo imene anayimba ndi achina KK ngati achina Let Me Love You ndi nyimbo zina zambiri. Kalizima ambiri amamudziwa, ndipo iye mwini wake amazitamandira kuti ndi oyimba ikhayo amene amadziwa kuvala. Komatu ngakhale ali mmodzi mwa oyimba amene amadziwa kuvala, Kalizima sizokuti kapena poyambirira amadziwa kuvalako, ayi. Tangoganizani ino, zithunzi zake zakale Kalizima ankaoneka motere, ndiye kuvalako kunali pati? Tikambe za Chewikise mu nthawi imeneyo, asanadziwe kuti mwinanso azizamanga meshi, azizamanga zingongo mmutu, azakhala ndi masaya okuti tugwa kuli kukula iwowa. Yebo, achina Wikise, one of my favorite musician kuno ku Malawi, Che Wikise, unapezekano kuti poyambirira ankaoneka motere, koma pano ayi, Che Wikise amaoneka motere. Sindingayiwale Senti, Senti amene mukumudziwa uja, poyambirira amaoneka chonchi, koma pano amaoneka chonchi. Ndikhulupirira kuti uwu ndi umboni wokwanira kuti nthawi zambiri kukhala kuti ndiwe mnyamata mwakuti mwakuti sunazitolere, tangoganiza kaye, tangodikira kaye iwe upeze ndalama, azamba kukuthamangira okhamena kukuthawawo. Ndiye tili ndi Piksy, Piksy, Piksy. Poyambirira a Piksy, zithunzi zawo ndi sizoti kapena ndizochita kubisa ya, zimaoneka pena paliponse, ndipo oyimba anzake akhala kuyankhulapo kuti poyambirira Piksy anaoneka mwakuti mwakuti, kenakonso Piksy ngomabweza mwano. Sindili panopa kuti ndizikalankhula za maudani amenewo, but ndangokhala panopa kuti ndikuwuzeni kuti poyambirira mmene ankaonekera Piksy si mmene amaonekera panopa. Atakhala kuti akudusa mulimbi, kamwana komweko kamene kankaoneka ngati Piksy mchaka cha 2010, mchaka cha 2009, ka Piksy kali kamwana ka mulimbi kamene kangangoyendayenda basi, ka Piksy kali kamfana kokuti kanali kamBlantyre kamene kankangoyendayenda basi, kumaona kuti kodi moyo tiupusha motani, tipanga motani, chilichonse chitheka motani. A Piksywo panopa ndizokuti sikutinso mungachitenso kuti mwakuti mwakuti ayi. Utantenga Piksy wa 29 wa 2009 kapena Piksy wa 2012, umukhazike pamalo ena ndi Piksy wa 2026, palibe wina aliyense amene akhoza kukuza kuti anthuwa akufanana. Mwina just mphuno ndi chipumi, koma zambiri zinasintha. A Piksy panopa amaoneka motere. Dzina langa ndine Sammavita. Oya, wayankhula zambiri, nanga Sammavita pamba amaoneka motani? Yeah, it's your boy Sammavita. Tionane mu video yotsatira. Bye.